Anya laki din! Alaysa, si kabay lang ti makam mo diti pwesto ka. Ada pa panag. Papanamanan ay manong. Manang kunam. Mamin ano ka nga isuro aday tatiawag mo kanya. Ngam apay asaan mo ama iruwam. Nagrigat mo't ngamin manong. Lalaki kamot latta ngamin, uray anya ter aramidem. Kaya't mo tay katin ka trabahador ko? Ah? Ay, kwa. Saan amanang? Amumot ang nagrigat ang sapol iti trabaho. Mabuteng ka matlagayang. Kung nakarigrigat kang isursuro, anya laki din. Alamanang, laglagi pag-akanayon, amanang tirumbang ngayawag ko kan ka. Tapno di nak-ik-ikaten at trabahador mo. Hi, beautiful. Gumatang ka kadi iti pagpapintas, sir. Saan nakabakla niya? Nukas na, anya nga rod tigatangin nyo. Pagpapudaw? Ado ti rejuvenating set me, sir. Agpili kayo laang no anya ti kursunada yu. Ado mo ilaang ti sabon mi apagpapudaw. No ibagak ngay asika ti kursonadak. Sa anak met a for sale, sir. No saan ka for sale? Anya ka nga rod. Daniel, my love. Adda ka matgayam dito eh. Nabayag ka din, ngururayan na. Ada ka matgayaman. Sa dino tinapnapanam. Apay, agselos ka di. Ikanak man kiti iti kwarta. Pangusarami ti kwarta. Ada kayat ko agatangan. Sige, umay ka. Tama pang tagatangan, ti kayat mo agatangan ako nam. Ala, mapantangaro din. Alaysa, agbantay ka na laing, ha? Sana day ta makigargarampang ti customer ter aramidam. Che? Ala, umay kan love, mapantaan. Siyak pa'y ita tigarampang. Naglawag mo't nga iso tigarampang. Yaks, kukwartaan ti lalaki. Hay, unay lakit din ayaday ta abakla. Nagwapo abakla, ngam kukwartaan ti lalaki. Imbag ta saan amabangkrap, gapo iti kinalaing nang aglalaki. Hay, anya lakit din aya, day ta abakla. Itatanagatang tanti kursunada mapantalon ken jacket. Sa dino pa iti kahit mo papananta. Mabisinak. Mapantamangan iti paborito ka restaurant. Sige, amin na kayat mo, ikarigatak nga ipaay. Ngam pang-asim kumamot tadi nakluklukwan. Kaya't ko asyak laang ti babae, ti biyag mo. Siyempre mata. Aging ga ama ipapaay mo amin nakasapula. Si kalaang ti bakla iti biyag ko. Anya lagit din. Anya ti kunam? Bakla? Wen! Saan ka di aday tama tipod no? Ay, diya kaya't ading ganda itang. Kayat ko ading gana babae ko ng kanya. Ala, babae no babae. Mapantang araw doon iti restaurant ta kayat ko. Taijay ti pangananta. Anya lagit din. Hoy, siga babae. No umay ni Daniel dito yung awanak. Saan ka ang makigargaramping at kankwana? Gaputa ka ayan-ayat ko ni Daniel. Ni, sa anak mo't ang makigargaramping at manong. Ay manang kunak ko ma. Aglibak ka pa'y laeng. Idinto ang nakita ka maya, ti panangisa mo kankwana. Takunak no customer ang gumatang. Ngam lalaki mo't gayam. Wen, kat itatamumon, likli ka mon ti makigarampang kankwana. Pagtugawom laeng kat pagurayam kasjay. Win amanang, jak mo't lapagan ano day jay alalaki. Anya? Agin-agin ka pa'y laeng. Anya kumati saan mo ang pangayatan kankwana kat nagwapon tupay? Awan mo't kwartak nga itad ko kankwana. Saan akaslakan ka nga dakwartam nga ititad mo? Impagtamom. Iso asaan munto ang maagaw kanyak ni Daniel. Ay nakukam laeng manang. Jak pagan ano ti kasjay alalaki. Anya lakit din.
Nasaya at maita, nagawid ki ita arabi anak kaw. Kung naknusan ka manan nga agaway. Apay tatang, ada ka di bagayo? Awan nga ron masida. Apay, naibusan dyan ko kininana nga pagpalingken na. Hindi pa imot na panalawas na jay. Apay, saan kayo pa anangan aya? Nangan kamain kanina nang mau. Ngam noodles ti sindamay. Ay, na yan ay iti kastoy. Mala, ikak ni nanang iti pagpalingke na yung tunbigan. Si Kangay anak kaw. Saan ka amangan? Nanganakon. Nanganam ngay. Kat ijay panganan Ay, imbag kapay tanangan kagayam ije panganan. Di man lap apalan yun ako naktatang. Saan kayo na matanagan? Tekan kayo iti igatang nyo iti masidan tunbigan. Nanang, agtuyon ti pagpalingkeyo. Ay na, agyaman anak kaw. Ay, pumanaw ka kadimanan. Tamo yung nga ada negosyo nga sa sikaswag. Kaano kan tumanan nga agawid, anak kaw? Saan ko may bagano kaano? Nadam ko maakanayon ti bagim anak kaw. Nang, saan da ka pa kadanagan? Ada ka kuha na anak, gwapo ang lalaki. Ay, siyak man ti umasidig ka nakwada. Siyak ti man ni serve iti inumanda. Hello sir, good afternoon. Inya ti drinks yo? Evon, di ka kagaya magtrabaho? Wan manong. Ay, manang ko ng kanya. Gaputa babae tirik na. Ay, sorry, manang. Saan nakadingayam mo iti dahito yung nakapimpintas a waitress? Iso ni Evon, kaarubag. Kasmatla kanya kapintas. Hi, Yvonne. Hello, anya ka diti inom yo? One bucket of beer, please. Okay, ma'am. Excuse me alaak ti order yo. Uray mo lay suro ti panagkitang kin Evon. Saan ko maakumpurmi ti kitaam? Tadak mo ti nakitaam. Panyalaki din. Ultimo ka di ikikita kiti napintas abalasang kat iparit mo? Siyempre, kaputa masaksakit anak man. Malangaro din. Saanan? Pakabasulan pa'y ultimo ikikita iti napintas abalasang. Kat napintasak mo't Nagkuna. Apay, saan ang naruda na pintas, iti panagkita? Ha? Ay, ko. Napintas kalatan Anyalakit din. No kasta, adamanen lalaki apag mamauyungan ti anak kaw. Wan nana, iso amin ti nagbayad iti bilda. Ay, mas asiak matlaang iti anak ko, Ibon. Gaputa kasapulan na pa'y ti aggastos, tapno laang ayatan ti may sa lalaki. Wan nga rod nana, no apay mat kamin akas di ti pan nakaparswada. Nadamat laang kadakwada amang kontrol iti riknada. Kinsaan da ko mga ipalubo sa kwartahan laang ida ti lalaki. Wan nga rod anana, bagbagaan yo di anak yo. Ay saan na ka nagkurang iti pampagbaga, Ibon? Hagam talaga ang natangkan ti ulo na. Kasano mat ngamin nana, awan mo ti mangayat kadakwada no awan kwartada. Kasano nga ruda no maibus ti kwartana, di saanin akayat da dya lalakay. Talaga anana, panawan nan ano maibus ti kwarta ti anak yo. Sikaman ti mang bagbagay dya anak mo lakay. Adaman ka no lalaki nan. Sikan ati mang bagbaga, kagura naklaang na bagbaga. Ang mga no gumura kat saan maran nga gaway. Amumay takasta ti inaramid na idi inungungtak. Ay bagbaga amlaang ngamin saan mo nga ungungtan? Ay, nagrigat lakit dahin ti maadan iti bakla nga anak. Kakaiso na lang arudan nga anak ta. Ang bakla pa'y may. Ay kat agiaman talatan Tada anak talakay. Di kan agreklama
Hi, Miss Ana Pintas. Anya ti masapul mo? Mailiwak nga rod ka, iso anak ka umaya. Ulbud ka mat alalaki. Amok mat laang akwarta ti masapul mo. Isungad da ka dito eh. Si Kamat, nagsakit matan, di ba nagsasaong? Kat agpay sumit. Nasakit ka diti kinapod no? Amok ani Manong Johnny ti masapul mo. Ay saan gayam? Ti kwarta ni Manong Johnny ti masapul mo. Saan ka de? Sa dino ka ditayan na ya? Daka mo. Api nga min asaan ka ngagtrabaho. Tapno saan ka adumaw dawat iti kwarta iti bakla. Oho. Agparigat agpayla ang agtrabaho. Idinto nga damot panglakaan, anya lakit din. Sadot kang arud ano kasta? Sadot no sadot. Basta tinapatag, saan ka mabannog. Iso asi ka, mangbirok kamatan iti makaipaay iti amin na kasapulam. Tapno di ka nagananos nga aglaklako. Nagpintas ka pa yung nga rod, anya lakit din. Ay saanan Manong, kabailak abyagan ti bagik. Asaan ang masapul amang biro kak iti mangbiyag kanya. Love, madimat ang tirik na. Mabaling ka di akadwan na kagpa-check up. Anya? Ay saanan? Mapan ka, siksi ka. Anya? Awan pa'y panangisakit mo kanyak, Mert. Na, agpakadwa ka iti sabali. Apay asyak nga iti pagpakadwam. Asino kumangay ti pagpakadwa ka sa bali. Kat dagiti dadakkel mo Apay di na kaya takadwaan. Kwartak lang ka di tinapatagkan ka. Ada pa panak. Sige, mapanak pa. Amangan numaladawak. Sikapay lang di mag-amol dito yung Eliza. Mati nga mintirik na. Aywan amanang, agpa-check up ka. Iti kasta, masigod no anyaman day tarikrik na. Alang Rod, agyaman na kiti concern mo. Ni Manong Daniel ngay, sa dino ti ayan na, takaduan na kakuma. Tiyawanan pa na lalaki. Tinakit din kaya takaduaan. Mangi paneknek at tila ang kwartam tinapatagkan kwa na. Nagsakit. Nagsakit na panunutan. Ay namanong, gaputa ipalpalubos mo apasakitan da kalatan. Kasanwa ka makasapul iti lalaki, asa namang pasakit kanya kaya. Ay, jaka mo amanang. Ngaman niya nga tanu babae laang ti birukam. Saan kat alalaki? Jay babae ang mangayat, kan mangaywan kan ka. Saan kat alalaki at ikwartam laang tinapatag kadakwada. Anya? Ala, saan ka pa'y arumrumwar? Agpaimbag ka pa'y dito'y balay. Wan ananang, kabilitan na kasta. Ayan tay lalakem. Saan yun ngay palagit nanang? Awan bibiyang tayo kanya. Di nakman malagip akong sta. Ay, una yun, aya. Awan mo laki di nasaya at amatumpo nga maun. Awan nga rod nanang. Intun kwan, pinaypaysukon ti bagbagan ni Eliza. Anya ti ibagbaga na aya. Ababae lang te sa pulag. Ay kat nagsaya atan ngay no kasta ti aram idem anak kau. Ni alay sa ti armam. Kaputan na singpet day dya ababae. Kinagagatpay. Ha? Naimbag nga oras mo, Manang. Apay nakaumay ka, Yvonne. Pasensya ka no kasi titsura kasi mauken ka. Agsaksakita kami. Manon nga daw. Isumot lagayam, Manang. Isumat lagayam nga. Isumot lagayam, anakitak ni Manong Daniel, nga ada kadwa na sa baling may ijibar. Ha? Tiwanan ba yung lalaki? Oy, insukat na kan, kaputa masakit ka. Ay, babae ka diti katwana. Saan Manong? Baklamot laang. Anya? Naimbag abigat mo Manang, naimbag kagaya man. Manong, kunong kanya ka Eliza.
Ha? Apay nga manang. Diyak kayat taamangan no ikatin nakatrabahador mo. Kun mabiit man laang. Apay nga'y alalaki matin ti boses mo. San ka nga'y katan? Kahit kung dagbalbali wala isa. Kahit ko tong palan tinaysingasing mo kanya. Ay kat nagsaya atin nga'y manong no kasta ti aramidam. Tangay luklukwan nakmat lang dagiti lalaki. Isardeng kung taglalaki. Ngam ne, saan kang agbababae Agbabaya, gamay salaang ababay. Alaysa, kamot dyanan na. Sinong bata nakmulangan? Gaputa nakitang anapudno ka. Kan agpaiso ang nagbalbaliw kan. Kat ikarikin ka, asaan kanto alukwan? Ikarikmat kan ka, nga ayatan ka. Kas iti panagayat ko iti bagi. Nukas pangrigan tagsakita. Kaduan na kagpa-check up. Kat siyempre kat namnamaak akas nakamat kanya. Nukas tangarot. Kahit kung agkasartan niti mabit. Agpaiso? Saan mo kaya kayat? Kaya't ko lang unay apay kit dinasaan nga Hi, Miss Beautiful. Sika? Oh, abay kasta ti reaction mo. Kas kala nakakita iti alalya. Gaputa alalya ka iti panagkita. Oh, at dayamat alalya naggwapo. Gwapo ngamsadot nga alalya. Oh, anya ti masapul mo? Ayan ni Johnny. Apay, anya ti ibagam kan kwa na? Awagan man. Ibagam masapsapulak. Jak kayat, kan manipod ita, adaywa mo ni Johnny. Oh, abay matakayat mo nga adaywa. Gaputa kaayan-ayat kon ni Johnny. Aniya? Bakla ni Johnny. Ita, ibagam akayan ayat mo? Apay, awan ka diti karbengan nang agbalbalew, No kasta, ininteres mo mati kwarta na. Agin-agin kamat. Asaan mo akayat ti sumapul iti mang biyagkan ka abak nang ngam pimatol ka madgayam iti bakla? Saan ka di akinunak ang nagbalbaliwan? Kandi nak ipadpadakin ka? Gaputa siya, kabailak asubadan ti panagayat na kanya. Oh. Saan akas kan ka at ibagim laang tinapatag? Idi nagsakit ni Johnny, saan mo pa'y apinagan akumustaan? Gaputa kwarta na laang tinapatagkan ka. Anya? Katuan mat. Agpaiso ti kinunan ni Liza. Isa manipod dita. Saan kan nga umay dito Gaputan ni Alaysa itan ti ay ayatek. Wah. Nakabiro ka ko ni ti pudpudno ang mga ayat kanya. Katsiga, Daniel, agbalbaliw ka matan. Iti kasta, addan tumot mangayat ken ka iti napudno. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.